Meanwhile, dem say the African Development Bank on Monday say dem dey fear the unemployment palava for Naija, and e fit cause wahala if dem no give the plenty youth for the country better work. E throway the yarn for the regional presentation of one report wey be say dem call Creating Decent Job, Strategy, Policy and Instrument for Abuja. The report wey be say be compilation of policy recommendation from some of the world leading labor and development economists, e still chook eye for the unemployment palava for different African countries. Senior Director, Niger Country Department, AFDB, Ebrima Fall, for one address, e say Africa dey face job palava with the Africa Economic Outlook, wey be say dem dey say dem need 20 million new jobs every year until 2030 to put new people for the workforce. Fall still say the palava for Naija dey fear dem o because of the plenty people for the country. As the National Bureau of Statistics take put am, e say dem say Naija get some of the highest unemployment and underemployment rate for Africa. And e dey for the 23.1% and 20.1%, but the country youth unemployment rate, according to NBS, na 29.7%. Women unemployment rate na 26.6%. Fall say Oga President Muhammadu Buhari call to bring 100 million job for Naija within 10 years dey timely. But e say dem go need both political will and better policy to make the plan happen. For inside studio, we get our ogbonge guest, wey be say na one legal practitioner. Im name na im dem dey call Bernard Oniga, and e go throway some yarn on top this matter. Oga Bernard, I greet you as you take join us for Plus TV Africa Newsroom. My pleasure, Oga Promise. That one na English o, that your pleasure, I no understand. E mean say e dey sweet me as I take come here. Na so we suppose put am. The matter be say na this oyibo dey call am unemployment, but we dey call am say work no dey. No dey. So the first question wey be say I wan ask you be say, wetin you feel say be your mind on top the AFDB submission wey dem take say Naija unemployment rate, e say dey threaten their conscience? You see, AFDB don take number. Okay. And wetin oyibo dey call statistics, wey be say you go look place, see wetin dey happen, say, oh, how many people no get this, how many people get this. Na im dem come take arrive at this number wey dem dey tell us so, say the people wey no get work for Naija, and say the people wey dey do work too wey dem no like, and wey dem maybe qualify pass for, the paper wey dem get for school better pass the kind work wey dem dey do. Na just management work dem dey do, as we dey call am for here. Say na something wey suppose make our government and our Oga Presido no even travel sef for this travel wey im waka go Saudi Arabia. Say our wahala for Naija, e plenty. And so the only problem wey I don observe over and over again, wetin I don dey see be say na from people like Africa Development Bank, Gates Foundation, the oyibo people, na dem we dey take even understand wetin be the wahala inside Naija. And we get our own National Bureau of Statistics here too, wey sometimes when you see their figure, e no dey dey real and no dey tell us the true position of things for we country. You know, so whether we like it, whether we like am or not, we need to, our government, na their responsibility to make wetin they call policy, to put things in place wey be say anybody wey no get work suppose find work based on wetin e don read for school or based on the handwork wey e learn. All right, the other question be say, wetin you feel say be the ogbonge thing wey be say dey really dey cause this work wey no dey for the country? You see, when you be country wey no dey go after technology, you no dey follow other countries the way dem dey go. Right now, the world dey go in a direction wey dem dey call 5G. Okay. The world dey go for another direction wey dem dey call coding. All this one na technology. The world dey go for direction for wetin they call artificial intelligence. All of these things wey they talk, when other people for other country for world dey talk, Naija no dey talk anyone. So until we begin dey do well the way other countries dey do well, dey find new areas the way other countries do, dey find new areas for their people, this unemployment rate go continue to become palava. And my prayer be say make e no go pass the level wey e don go. So our government suppose make better policies to enable people too wey dey do business, do am without too much wahala. You wan do business for Naija, road no good to carry your goods from one place to another. You collect money from bank, truck go spoil for road, or the truck go collapse, the goods go spoil. Our wahala plenty. So na government go start to dey help us first. All right, you don talk say na government go start to dey help us because dem don dey fear say this thing fit cause another kasala for the country because dem say angry man, abi how dem dey put am? Hungry man na person wey dey vex. All right, the thing be say wetin you feel say federal government fit do to take stop this thing wey be say make e no happen? And no, see, even for America, another part of the world, to give people work na e no dey easy. So we understand wetin government go do na to manage am, to ensure say 26.6% or so for women and then 29.7% for men, from wetin I dey see for the statistics or the number wey you don read out to us, you know. Out of a population of how many we be? About 200 million wey dem say we be. No be good number at all. Make I tell you wetin go dey happen if federal government no look into this matter. Suicide, the rate of suicide, people go dey kill themselves anyhow. Because say dem don tire for life. You go school, you go see mama suffer, train pikin for school, pikin go finish, the mama go still dey give the pikin food after the pikin don finish school, you know, because of the way we country dey. Depression, issue of depression, you go dey see say people go dey mad anyhow. E no be spiritual problem if una begin dey see am, na government problem. That problem, if you see say people don dey mad anyhow and people don dey kill themselves anyhow, and you go dey see people go dey restlessness, and if you dey see all those things, no be spiritual problem. Na lack of the failure of we government to provide work for people. Because when dem dey busy, dem go dey behave well. All right, so dey chat government since, and now make we go the private. These private sectors. Wetin you feel say dem fit join to take add so that dem go reduce this unemployment thing? Make I tell you how this thing dey work, the connection. Government, true true, no be im suppose dey provide job. Wetin government dey do na to do wetin oyibo dey call policy, to make law wey go stand well, say na so e go be, na so e go be, na so e go be. Then the private sector go come strong well well. When private sector strong, dem go begin dey employ people. Oh, come do work, come do work, come do work. So na private sector get the main duty to provide job, but government get the first duty to provide infrastructure, to provide wetin dem dey call enabling environment, make we country dey good enough for business to stay here. Unilever and other companies, dem don dey waka for Naija. Some of them dey go Cotonou, go produce, dey bring am into Naija. Some of them dey go Ghana, go produce. And when one company close, more than 1,000 people, young men, don lay idle. So na synergy, you know, handshake between government people and private sector people go make our employment figure become ogbonge one like we dey pray to God make. All right, e get the last question wey be say I wan ask you, because e get one person wey I be see one time, I tell am say wetin you dey do, e say e dey into entrepreneurship as a personal business. I ask am which type of entrepreneur, e say na whether na pickpocket abi wetin, because this country I no understand. But now people dey get different hand skill, entrepreneurship, maybe they need support. Wetin you feel say the government go do to take support these people wey be say they get talent and all these other things? Make I tell you something wey maybe some people no go agree with. If you go street now, people dey open small small shop, dey do tailor work. Make I tell you, those people, the money wey dem dey earn from that tailor work for that their shop wey na dem own am, the people wey dey do tailor work for other obodo country, like America and the rest, wey dey work for wetin they call garment factory, big factory where dem dey sew, where dem dey take bring cloth to us for Nigeria and everywhere here, dey make money 20 times more than them. So make we no take entrepreneurship, make government and private sector do their work. Entrepreneurship no go ever take that place. How much that woman wey dey do that business, wey dey call himself entrepreneur, dey make for himself? If you wan compare am to person wey dey work for better company, wey dey do that same thing for another country, that person dey live well, dey chop well, and get more money pass you wey dey struggle for Naija. Say you dey make country people no allow government deceive them with this word entrepreneurship o. Na the money wey you get for pocket, wey you go fit make, and the quality of life wey you live, na im dey important first before you begin dey carry business waka for head say, "I be entrepreneur, I be entrepreneur." No, na for pocket e be o, no be for mouth. All right, Oga Oniga, thank you very much wey be say you take join us, and we like the way you take talk on top this matter. And I believe say that they watch us and they go contribute and hear wetin and do wetin you just talk. So thank you for coming. Thank you, Oga Promise. Yeah, you're welcome. Happy well well say you call me. All right.